Dúna kiss chain. Má bochali. Oh, Vernie. Oh, Mara, hi. Hello, Vernie. Moest je vrij aan de kistje moet leiden bij Galen heen balaye. Maar hello la mama Vernie. Hi. Great, Tweedy. She's like a girl. She's a bit Vernie. Shags, wat het maar Harlan shot hem skinny mal so. Niet de samen bij een beetje geen een chip harbe. Well, shan sale stoy. Wat zeg je in de spe? Tjoel me heen cheese zitten. Gramad war Thomas Tau. Jan Vernie, je wacht je op het gehaal. Je dan. Ik zie dat je echt sterk aan ze die stronoen. What wat het? Dus het soelesh his aggressigus. Tas routine why wasser. Jan Vernie. Ta sam als je nu look wil set. Ach Jan, niet goed je sterk na maken. Ook zo hard goed toe heen is Michael Kroeger. Ach met je gemaakt kennen ze niet die land wamo. Wat het nieuw warm gemaakt? Agus Vernie, ik heb het vernomen dat je kan zeggen dat je crash gaat hier. Gramad war ach Thomas Tau. Ach Vernie. Kent aan. Oké, ja, één toch. Alright, so sure, fik mention om machine, ja. Oké, sla. Josh Gillen, hè? Visser gaan voor jou. Nou, zing maar nog wel. Ja, goeie. Kijk, ik wil toeval job en ik is goed aan met de jongen. Tot goeie. Ja, tot zo. Ja, tot. Kijk, niet zo zullen vragen gaan heen, wel? Nou, schrijf maar op. Wel, toch schijnstof. Dat is meestal aan vannacht. Jack, ja. Toch schijns aan dat je het had je zo. Jokke kindje. Vangen weg dan. Ja, wel, nou weer breher. Tom, tegen het dat ik er al. Ach, morgen wordt ringen naar de Deenische. Niet weg moet je zitten, Jack, uitlaat. Dan maak je er maar weer gezegd. Ta so go ma ka tu kuig nor an méidir tá tarliú dómh. Wat beter gedurig se dóchas choip. Swainer. Tá cuid gan duine sin fós be. Stin seata. Well, níl táidir socríthe fós. Atá sé sin cear go leabhar. Ó bhuailm leabhar eile scríomh amachchan se le cúna sé. Ach, tucha tú héana agus seola nach tú go? Right, go míle maith. Bei sé sinníontach ar fád. Holy! Díoch right. Euro bhaine sin bheith. Agus bheith catúarú machchas san ásan se go gairid. Ní me go ligan níos mó. Tuige nach ní cym chud císa go chuir bhí nach ní cym. Ó, tá samach seach nach máilm bheith ligan is mai agul liam mí gúil set. Scintir frína sem mar léama. Plana, tá sé ráit am letan is bheith, agus tá sad cetra dínaid. Ach cyn ngwma? O níl sam, mar ní bhaine te sin góm. Ach tá sad is go gath tú bheith machchas an árasan sin rihíir na seachtainna. Bud sinna cheappas tusa. Go mu liscéil. Brean bhór. Tá Jeffrey Jowler tá tíine amach racin. Agus feice mé ríistú hééis gá bhenar. Holy! Nielsum go dtíle réitleat. Tá mai ínta buar a fáinrod. Ó bhfuilenis. Roise an aríre, tá mai ínta briste. Ó, tá sé sin tas ítach. Tá chuir an támar sin. Roise, No, Angela. Tá sé daltaí éagsca sin a rá nach bhfuil. Ach ní áirn se táda. Ní an táhacht a bhéal mór chunne dúnsat. Ní bheh se se téir starlú. Nach dagan tú sin. Nach dagan. tuigim go ráhhaid. Agus téasa an gur arm sa bhíon lácht. Ní waithim a go deodú héna. A deochulam. Agus taíg. Bhí se chumála se. Chu cinnte fa go dtí bhí se dhéanú. Ba bhhailm liginn se arm hin. Gur botúna bhí an. A haneai. Bhí sa go maiid go dtí bhí se dhéanú. Níirta an locht mé altar taig. A na me se harin is just a scíala. Tá go leor rudí deanta tégan á. Rudí nar hiigme. Rudí nar ínta me lá. A seo. Seo ceantan na rudí smesar an se riamh. Angela. Roise. Téasa gom na tíglim rud a biéra. A hiiglim am héad seo gealúintaid. Ní waithim a go deodá. Ad agus a warm. Digin tú me? Nis seo ein ceanna ra mé chuib nuair a bhéadú.
Tá sé sin cumasach se. Má fu réidir gan sin mar sin. Go. Bhfuil setach síntaach go Joan fearú. Hi, Bernie. Tá sé ionta chu ag gáil a ríist. Nancy, Well, cén chuúil cuasaí an seo? chu gap go midis. Bernie, tá brónarm gorág mé bon cuaach. Well, tá mé raisinis agus dating tas nuair éis amárach. Ceart? Well, dating tas nu inis mas má leit. Nancy, ní tíach bháil steach doras ceapgóil de fós fáftart. Dr. bún ceart na beag set. Well, de bhí ar mi wacht. Tuigen tú éis sin, de bhí golóir. Deacratí pásanta gom, nírá sé éascáram. Well, nar chuimime tú riamh ar na deacrochtaí fad bhí amsnar dimime tú. Brenna, tuigem sin. Ach, ní ra éon leis go mer. Right. Well, ní léon leis amsairach nirid, mór postan seoid níos mó. Ceirt? Béidir goach daine eile sús leis sin ach ní chuir miise. Nis, mna bhiste leat. Tá oberléid anna chuidean. Tá brónar faoin mailí bhí híach táid chu chlóagach. Ó, tá tú táhaide. Nach mé déanaar go chéanlí a gé féidir ríist. Ca sé go teachróir sé bhí híl, Tá sé betóirtéidir go bhíon bachfar sin. Ní trééis go bíh ní tre sin nachchanú trebrásasta gros mar sinné. Tá samach nach ceapáine sé bhíhíil mar sin hen goach se táhachtach go gaiite roiintá má níon lena bhaintir héon freisin. Well, fi sin. Bhfuiln sé bhíhíil táimi sé berásásta cúna hóirt ámó beag an mini tastal. Jo, bheit se sin íta chuide. Dé an lála burnín sé buint go me síos. No níos há, teúhéisteach sa gefés lála. Duna í socráidirí hé. Tá réit bhíhíil go mí mai. Hello, Holín. Bhí hín. Ó, baide, tan go anna héin lendaite. Hanna má gí deolaid a mar ú teanáid. Níl Bernie sásta a job thuirt a reistam. Well, Jimmy tú chu toban, agus bhí tú éimi a pí a fada. Is dóchaach. Tá mar reisin is nach bhfuil. Nancy, bhí mar fad an búrfucht. Well, da bhí golóir ar mín sin agam. Le mar chara bhí tí agus chuilethirt. So, tú éon agus sinnéad, cén chuúil rudaí? Muinte? Táhastóí? Agus an pregnancy? Tá chuilethirt áráidtí. Níos mó ná éon rud eile tá snéad a géirí lenah. Agus tasa? Ie, tá mé rilí agsúlais. Nach chuil sagad sin. Vince, ní léon bhil an bhfuil? Céird? An balanced translocation? Ó, no, ní léon aiban sin, buchas le tí. Ní ná réire. Ó, tá sin ionach. Cén chuúil isaice? Nancy, cá mé sin all right? Feic mé home. National Geographic, wow. Níon tú a seansa bhain mar seo. Agus cén óir me se seo tasmú? Well, thuú a antas a bhíse le halga méice. America? Sé, tá sé siimplí. Tógan tas na pectorí, scríim san na scialta. The Face of Modern America, Portraits and Landscapes. Conraí a bhí na cáiste sí le clúdaí. Is san an deise. Well, híl mis gur Somalia meach se. Ní Tom. Ar bhaire an USA. Get your kicks on Route 66. Tom? Tá brónam darach ní bheith anna dhéanú. Cén foioi? Well, tá cuairma ar an seán dígin tú. Níl anna conraí a bhí. Bheith creiceáilte gan dhéanú. Tá brónam darach níana dhéanú. Sinna chuí bhfuil se. Daniel, tá mé ddíireach tar éis mar job a chailú. Tá, ach smína mar seair. Tá a hir sigad. Tá níos mó am agat go chéin. Tá mé sigad arna. Nancy tá a rééis a híalacha ag obair go cruú ar san daoine eile nach chu sin agat ar a thuirt go chéin. Agus gon bhirrte goin. Ach bhí me go máige, agus hean an oberliom, agus hean an colúdaliom chuma. Ach sé bhéon aspa cóúdarrat níos mó. A cúg sé nefsblagus dom, gan trocht ar fá. Ar an ífa sé sin na tasúhait níos mó. Nach mé mis sin an ar a thuirt goit. Ach Daniel... Nancy, tasú me mé dhéanamhaid. Níl rudidir be ar dam a bearlam. Fernie, she's left lála. Nínis was a máthrócach agus. Fernie, she's left. Abla go bhéit sí éhan ortú sé gros chu lá. Sása sé sinní. Ach bhí híl. Fernie, she's left. Sin rud sáil chulaganna bíchsat.
Ceach efo y drîm yn ei heimwys? Mae sy'n rhaid top tames i'r un tilig. Wel yn siarad ni'r cheat gael cwrswysler o ddim ar sy'n. Sam yn cael jawl at ysmai yno. Gyda hwn at yno tames yno nhw pwmas o diabar mae dyn. O iawn. Ni'r heimwys, be fi hans eisiau'r mael beth e? Mae sy'n ffeb rhaid. Heimwys. A sy'n dych tu eich o'r chwysr eist? Ar yna ffyr y te. A tam o hilt ar hynny. Ni mis yna'n tedig yn ymwneud i smw. Smwr yn trwy ag o'r wan yn timpus sy'n gwyd. A mae sy'n trwy i'r. Och tam ik kindje gemeen met een hachter hokroe saus letteren. Sakroe sausur? Moest een man weer in geweten toe rogen met sakroe sausur dan. Hoe is hij maar dat ook tussen? Misschien kan het wel saus, toch niet zo? Bhí mé húsach an relic. Tá sé aisteach nach bhfuil. Nuair a bhí sé seo go léir ag tarlú. Imid gur béon rud is meastar dána. Ag anois go bhfuil sé thart. A cwmwn a heibr o cholín o banner sy'n god strarach ar yr hyn. Wel, nawr ydyn nhw'n siachsra herin i'w ratsa. Cadw trawn nhw tymoed. Nila'n rawel agam. Ar ysgrif at a bi bran o gorm, sa? Ni mi eisiau dŵr het o'r ysbrygil awr ysgrif. Mae gyda o'r hen o'ch sy'n hiwg sias blanc am chwaith.
Má habm scoúta tá sé mecin dúis na ríist. Brenna se bheith na cuirechaí a fiúla agus caiime si a teóirteach me héon agus tá seach amach gáil agus crúchan na hasach. Agus fan go fóideach da bheith chuideach funisteach se habá. Da bheith mu sé húsú. Tusa? Se mi se? nó tú capan nach man anna bheitún héanaí anna bhfuil. Se haig ran de cansa. Ha? A bhfuil fáíar an se cholí nach ca chuidean mar díra a bud cheachta dhéana. A ní bheith gramád. Tá se cáach. Bheith támoiste a báiltreint agus Daniels túm se óbí. A thuúil tú náid iad. Nachrúpa le chuúne. Bhil le is tíún dúrath. Well is fearú bá meach fearmú dé. Éis. Ina cadú éisteach nó. Ke fáú se, ke é nach bregar achaí. Brenna mat tú geirhhain Indra just bí Indra, just come along. Brenna céimiid ó a gam an ráad, ní teú go ráhéad a héna go étí. I cepan dus go se te gapan. Ní mumat a caiin. Ní mas am gomach se áfiú. Ní mé geirach an a géisi a sefa ní smó. Oh, for God's sake, Brenna! Céir a chaid ma hiad Want tú géir go nearach ba úfasach. Wel Eddie. Bhí gad oireach legs a lo. Want is hastanis. Zo tú géir go gapach ma. Gur sé sach mam gur háil ma bhaiste. Wel bhí. Agus níl éidir am le láirte nó. Go mai am hé. You're my baby. Agus níl tusa. Agus the píal am a chraí. Agus am a chuscantri. Gan das am gromrad iar na ma ofasach. Das am gromrad. God, na bheirtí na arú. Dar hain choláir. Ach níl man ná. Agus cá ma marachta na seo. Gan go chuid eile go ma híam. God, an het brother, Rilla. An het brother up. It's all right, Rosa. It's all right. Skedúte? Séitema agus séitema agus lecama de half. Mrs. Berman. Hi. Hi. Nis cediara. Nach go hálainn. Yeah, tá. Braidí go muineanna me ar gána. Oh. Well, tá bag an haibeleidin ar a chuúsad na bheits metras bag des go stechatin, be se nús ceanú. Bena, wat an sushis fan nomad? Cad a héin? Sushis, man fer. Trod hins chas mensechuit. Daniel, hí mar cuilún sin nach raon chlufa cáte le fan. Agus me go déas ha meach coppla gahain na sin mé héin sú héin agus taig agus sémas. Ní mai go tú be. Fog mu sé a mórbe. Ar a hémuis, san na leihintí tá caite. Fe tú báin sugus sé áú díúna ach ní go gim chartí sa gúla sin. No bhha, no frigan bhha. Ní is tú jo cean fáach tá anú ar an bhain. Le fi cátaí mar de. Ní sam cecha aon sechuit. Iad te bhecha dearnach sin. Nach tú cín chuúg seachtaí. Well, níl. Mar tháinig sé maid in inmh. Beth i cheart sa golig doctor. Tuige, cyn sa ffrichtig yn eich sin? Hyn eich ysgym ysgarad i fi o. No, ní le bháin.
Sure, your symptoms a bit am. Just we mag sausage sin fao. Seans gur lig me cead am héicréid an scra sé fear. Tá prónar. Be me súl go mór leis seo. Agus ní me gur thosaigh an síach nerid. Ní sam go dtíras me net. Tá sam. Go listar. Tugur éidir sé héire na din dearmad cit a buchtal. As am sin mai ce a buchtal. Cean má bach leis na héire. Mar sin a bhí chi mé a stó. Ní le clufa hart. Fós. Clufu? Any thugad tú friggin cluf ar friend? Yeah, much. Hello. Tú choirí nó mé túútaí. Oh, go mai. Go mai he. Seo the hands up. Ra cólinn sásta leis na picture, ro? Oh, doch ja. Ach, is dit er gaan even op. Oh, na chóla sama. An stríise bhí. Mas seo tegen nach meach. Féin is skrif oor feil sin is. Oh, se. Yes. Ach féin ceanna fiochtú haar cín. Tá fíor tanta. Tá, agus tá tosa línta. Tuige nach mé. So, inis gom faoin grinne se? Oh, ja, wel voor met haar sin ceach nodig. Ja, neer lach leis. Wel wis go deas an tá sin táil. Ar hardin sé ní ra sim go. Tom, nach gapan na scoil se ná me tíúir do chud aibe réist? Tá ceart go Jack. Well, an trá seach ní bíú bach leis. Tá sí am. Fairplay, Jai. Ní sé den. Gan dtíar eile sin, Hatra cehaach. Bhí cortaí máhead. Cortaí má? Ní head, ní head. Skilleha, skil. Leis, le ceanna lenne, beidir go bóla me go dó. Bhí cin sena béidir? Denní bhharú seo. Tá obair le déna chuidein fáíir. Well, mar út dána teas a hasasa den ní an grád den aice le tinine. Go leor tá mai teach. Well Hamish. Sí isteach le a fór. Caú tú? Tá me go breig chuirt a hólína tá. Ní teiste faoi láid, su sé gid. Ja má fannacht. Níl na go mar cópta an leoriniu tá gáanta agus mai geirí breata. Ó, sí a futá sé siútú chaáidú faoi láin ní se an léintine. Tá go am na mé mábta bheith go láinsteir daon. Cean fá? Caim as nóáile ríist. Bána te se le múgann rís nach mainam. Bainean, go té fin ná tíú. Ní bhhainnig tíúid? A bainean, hatí kom sa an días na fósu? Well an má tá sí gar a fósa scíle he tú cead cínte. Anja láine heart a céad, na le cí go déhíigla sí dhéennn. Tá tá geiste? Scum. Coine tro ina sé chum. Cean fá gur lean te an thusa suas go dúna ngáil ce a hála. Scéal fad de casta tan na Hamish. Ní sem macha, tá í fada. Ní se forstainte. Tá góil. Ó brin ó seo, dú se chunahait. Na si rafa. Nes. Inis sem maach go díire chum sa ce a hála. Ach maidir le sílehacht testing carway. Nach chuil sí le mé? Well, ní hí an tain duine Jimmy ní. Well bí an time out a testáúin go léir am go chéile. Tá me ceappa bhfuil níos móna sin a testú le híle. Tá deacrachtaí móra go galing sin. Tiad si bheith contrúteach. Dit se? Chumsa? Chuit de héin. Ach, beargann gona bheith muoine fin ruda se. Tá rud a cinint I bhád níos taine bhí ar intin agamsa. Ó. Chuit sin Nancy. Ó, Daniel. Ní tá é I gcompráid leis an gorá agam chuit. Tá sé go hálinn. So, tá me sé leanach ráile se bósa nach chuil?
Tá is go gohfuil ach chéis na nalag. Ach Nancy ar bhaile chula rinne. Nuair a chuoine mar ro se bhacht. nach inné go ddíach nó a hasí nach chula gan inis. Cúis ceúthe? Ó níl me cinse faoi sin, tá siad ar fátrí na chéile. Agus nach chun sé námag daoine bheit súla rud a cinse. Bud a cinse dearafach. Well, Béidir. Nancy, grám chrí. Smuoine ar tain, agus ar an rud atá witse. Is dóí nach bhfuil cúisir bin nach mai. War is se van héle, wagar se arms agus bhil se go tíad a taálar téimeis. Chaú á go bastad cearta. Siad bhfuil chrochú an go bhhar sé. Flug sé na waí níon héna rudda lig. Tá go bháin se síle gúte sa chrína héige ag bhharsa. A chaid bhhar a tain chaú dearna díon ró. Os leanana a réidir de híolchainn speúhaid níos áráis. Na baklumse, go dtí financií bhhart, cai ar anse dí. A síle, chaú sa breanú máchu té. Agus chaú cead chu go Nancy an rud céanaíon. Níach gar seanhort gom héin, Sol dréalach mu a ríist. Bernie, catú din níos ána sin bísa. Well, hí net sin dé marm hééis rud a Bú cheappa go ramad an ceart me bhfuilis.